favorite of Maymay. She really likes gulay na langka. See? She don't like langgunisa. She want langka. Okay, enough. Enough na, B. Dami mo na nakain. Grabe, ang dami mo na nakain. Gata pa naman ito. Tama na. Enough na. Tama na, kuya. Tama na. Oh, enough na, enough na. No more. Enough na, B. Oh, gata to eh. Gusto pa, gusto pa. Tama na, kuya. Enough na, kuya. Water na, water na. Oh, you drink water. Akin na yung water niya. Oh, you drink water. Ayun na yun, ayun na yun. Okay, you drink water. Drink. Go, go. Ay, gusto pa. Naku, patay tayo dyan. Patay tayo dyan. Gusto pa, umihingi pa. Want some more? Oh, Coco Crunch na. Coco Crunch naman. Coco Crunch. Ay, si Kuya Mac pala magpa-Coco Crunch. Oh, enough na. Tama na. Baka mag-ano ka na. Sa Japan. Baba na, Kuya. Tama na. Ay, lagay mo na ito dyan. Ay. Ano? Sobrahan. Yan nga, Belen. Japan. Ito naman. Asikal. O, kami.